Tšau! Ma olen Karl ja täna ma näitan teile Lego Mindstormist ehitatud puldiga juhitavat autot. See siin on pult, see on rool ja nende nuppudega liigub edasi tagasi. Ja see siin on auto. Kahe mootori abil paneb see tagumised rattad liikuma ning ühe mootori abil paneb see need rattad keerama. Ja nüüd ma siis näitan teile, kuidas see töötab. Selline ongi üks puldiga juhitav auto. See töötab niimoodi, et kui ma vajutan siin mingit nuppu, näiteks edasi või tagasi, ja kui ma pööran seda siin, siis see saadab sellele siin sellele autole signaali ning see auto saab signaalist aru, kas ta peaks siis liikuma edasi, tagasi ja kas ta peaks pöörama rooli vasakule või paremale. Ning selline ongi siis üks puldiga juhitav auto. Tšau!